nonse omwe mukutitsatira pa MBC Radio 1. Dzina langa Blessings Chereuka. Cholinga cha program ya Timvetse timanena kuti timasankha nkhani zina zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko muno mothandizana ndi akatswiri omwe timakhala nawo program imeneyi timazitambasula nkhanizo kuti pamapeto pake muthe kumvetsetsa. Nde tili nazonso nkhani zina zochuluka lero, koma mwina ndisanatero alendo omwe tili nawo lero omwe atithandizire kuzukuta nkhani zimenezi. Mr. Humphrey Mvula ndakulandirani. Zikomo. Mr. George Kasakula ndakulandirani. Tathokoza zomwe kwambiri. Tumulandirenso Steve Dakalira. So program ine tili nkhani zochulukirapo, koma nkhani yayikulu chipani cha Democratic Progressive DPP chatsiriza msonkhano wake waukulu. Tikupita ku 2025 ndi zipani zakhala zikukonzekera. Chipani choyamba kuchitisa msonkhano waukulu kusankha adindo osiyanasiyana kuti atsogolere chinali chipani cha Malawi Congress, kenako tinaona chipani cha makamaka chipani cha DPP. Ndiye padakali pano zatha zonse, taonapo malipoti awo ndi awo, timafuna tingoona convention imene itiunikire kenako tipitenso kunkhani zina ngati nthawi ingatilole kuti ndiyambe ndi Mr. Kasakula. Mwatsatira ma convention iwa so far zipani zikuluzikulu MCP, DPP apanga kale misonkhano yawo, tisamayi wale umodzi anapanga kale msonkhano wawo, kwa mwina tukuyang'ana zipani zokulirapo. Mwaona bwanji msonkhano umene umongo yambirira? Ineyo I don't think kuti ndinganene kuti panalichita chimene china ndidabwitsa ndi zimene zimachitika ku convention kumeneko. Chifukwa mwina maziyembekezera kuti wani apanga convention ndipo speech ya Mutharika for example ikafuna kuti ipereke paint picture yabwino ya DPP kuti zonse zili bwino, ndipo iwo ndiwokhonzeko ulowa mboma. Ndimembekezaso kuti anena zina ndi zina zoyipisa boma limene lili panoli kuti mwina silupanga chilichonse. What surprised me is the extent of what he said. I think olondalezo komano pinapake munthu umakhala ndi umunthu onena kuti uzinena chilungamo, because number one anthu amalawi sopusayi. So mukamala nkhula zinthu wauza zimene zikuchitika pa ground, ngati mufuna kuti akhulupirire kuti simungonena zimene zifuna kuti mwina niyo mufuna kuti mulowe mboma, koma munena kuti choona ndi mafunika kuti zokamba zanozo muzimanga balance ndi reality. Ndimaona ngati kuti chimene chinavuta kwambiri makamaka Mutharikawo ni nkhani ya reality in his opening address. I think he overdid the lies. Timazota andale amanama koma unamukakona kuti ukamanama anthu azikhulupirira. Koma ukamanama kuti basi bodi nayo panopa napeza ndili pa television nolonkhula ndi Malawi ndiye ni danga loti ndipange overstate point zikhabi. For example, anakapeza mbiribiri 90% of Malawians can't vote for MCP. I think it's done pano kuti sibwino munthu ulankhulira maloni behalf Malawians. Iwe ngati ufuna udindo ngona kuti ndifuna udindo wa Malawi ndipo udindo umene unikakhala nawo ndzakupanga ni chakuti. Koma mwapyola ulankhula mopyoza kumana na mabodza ndi Malawi sanga kukhulupirire. Aya boma ili it does nothing, it thinks nothing, it does what nothing. I think those things, I don't think there's a government in the world that can be there and doing nothing. We know government is doing a lot of things. President Samagona Duro, as we speak, is abroad. Kose kupene kwa tamanga kuti zinthu ziyende mdziko muno. Kaya kuli njanji, kaya kuli mega farms, kaya kuli misewu, kaya kuli ma university, akupanga improve ma university. Nezo sizo mfungana kuti ayi sawa panga chilichonse. This government does not think anything, does not do anything, does not do what anything. Mairozo kuti ili niboza lankunkhuniza. Nde to me that was the shock. Otherwise I didn't expect kuti Mutharika ngambecha bwino chilichonse cha president for example. Nangasi you are kuti akapikisana kunsonkhano. But to me I thought the extent of those things that he was talking against boma kaya upanga koti buku la Bible meke jani Daniel jani awo anali mabodza. He likes quoting that verse. I don't know why it makes him happy. Komano, to me, I think, so to me, if you ask me, what was my impression,
I expected everything that happened, convention, but I was shocked at the extent of lying by the former head of state in an attempt to convince to Minabuti as of chaka chamawa. Minapo ndilekere pompo. Poyambira Bakale pompo. Mr. Mvula. Ndibe raso. Fatali njayikulu. Njayikulu. Baliza mbizo kama. Mina lero tikukamba yomwe. And podi tinayamba po ndikateta kuyepula pang'ono. Mina ndilena kuti mene general organization yoti yapanga convention yayi zinaonesa kuti yapanga convention because kusapanga convention ndikuti munthu wangofika level ija kuti mangofuna upange zimene iweyo kufuna koma convention umapita ukapemphaso new mandate ngakhale kuti kwina kusomapanga pakupempha kwenikweni so anapanga yes in terms of zolankhulidwa ndinadabwako pang'ono kuti osati pang'ono kwambiri kuti I thought now it was a period yona kuti ka spirit of denial ka spirit kopaka grieve kuti ine ndikumva kupweteka kwambiri kuti mwina udindo uja ndikufunabe kwambiri ndimaganiza kuti mwina apanga marshal ma troops in a direction yonena kuti akuluakulu tsopano ife tinali mu boma for us to go back tipange is so kuti apanga build a new trajectory yoonesa kuti zero era uku in terms of criticism ndimaganiza kuti mwina akhala objective kunena kuti mwina izi sizidachitike bwino chifukwa chakuti izi ine zikanakhala choncho izi zikanakhala choncho izi zikanakhala choncho so that anthu akanapasa comparative analysis yoti anthu yokha aone kuti koma apa bwanawa iwo mwina anapangako bwino mwina kupanga go back and say ife tinapanga ivi awasanapanga izi awanapanga izi awapanga izi choncho so sanapange choncho anengofika pongonyoza outright kulankhula kuti normally you don't expect from a professor, head of state, who has a lot of things to say as a professor. You can go academic, or as a professor, you can simply go different routes, kutupange drive home a point, kuti ziandrate kuziona. Kwa nangola kare muntu wamisala tangapange zakuti jani ife tajikja wanyoza mara so when it was really severe so many supporters so voter they I mean amantonja so wanyoza mara witu so I thought he had gone overboard komanso mwina it shows kuti mwina akamapita kukalankhula alibe ma advisor because the president ali yese akamapita amapanga bounce off my issues tikakambe chani or ma advisor au ma handlers au ama uzabana anthu kunja wakafuna mkalankhule zakuti so kamaenda mu speech muduse mene so veneko sana pange zoti mwina constructive zofuna kuti choncho I mean that was a bit disappointing then anawuyamba msonkhano komosa mumaliza because convention the beauty is in the finishing it. Yes. Kutekera. It's not just in ruffling people, but to say you now have got a new team. What are you going to tell this team? Motivational speech. Inspiring them. Kuwapanga inspire. Go into battle. Panga Jojo, pick up fingers, talk as the Indochitika. And I thought we were going to talk about the environment. I thought again, being a party which lost the government, was in government, apanga critical analysis, wakula kuru, tinaruza, zifuka second is. So for us to go into kusogoroko, tena kuti tikalende ijira ina yakuti. So the mayor was saying this. So it was a lost opportunity, kuti mina akarapanga drive and how and marshal their troops kuti zipite kupita kusogoro. In smaller way, mina ukonzeka kusuna isubino kwenikweni because anthu anaona kuti sana sabalidwe mokwanira. So mina niseka ipo mwepo. Chairman Steve, ndikukhulupirira kuti unatsatirako pena mpena kuti utha kugawana nafe so kuti impression yako ndiyotani.
nkhani yayikulu ndimene yakambidwa kale apa kunena kuti ndithu it was a foregone conclusion. Anthu anadziwa kuti ukuku amuthalika zidaoneka kale kuti akapita opanda opikisana nawo. I think zimene zimadziwikiratu ndiye ndimene tinaonera kumene kuti yayi ndithu ngati torch bearer wachipani apita ndithu adutsa kumene kuja amuthalika. And tiyamikire kunena kuti ndiye kuti mene wanena kuti MCP DPP ndi munachula sochi chachinali cha umodzi kuti at least apanga misonkhano yayikulu ndiye kuti mdziko muno muli zipani zambirimbiri out of all zipani zonse zija awa ndamene achita ngati kuti ayibola they have set themselves apart. Koma nkhani yayikulu tsopano ndimene anena apa amvula ikunena kuti anthu kudali kudabwa kuti amuthalika wanda amene wanabwera ndithu ayamba nawo msonkhano. Anthu kumati aya ngasi mena wanena kuti the night is young. Tiona kuti ayi ndoti anthu akhala pano tichezera pakana ukafika kusekiko. Koma khale ni kuona kuti palibe iya kulizi kulichu tsono kwafusa achair ngakhala chair convention yo kuti dzukhala bwanji akuti ayi angondisira zoti ndiyankhule msonkhano ukatha. Ndiye zimene zijaso zidachita ngati kuti zabweretsa beti manong'onong'o kwa Malawi kuti koma mukuti candidate amene wasankhidwayo kuti atsogolere chipanichi amuthalikawa ngati sana kwanitse kuti akhale nawo mpakana kumaliza mpakana kuchezera ndikuti yankhula kumapeto. Izi sizikufanana ndi zija zachitika kwa Biden ku America kuti kapena mwina atopa mtunda usakwanitsa kutamanga kuvuza kuti tsopano ngati usiku umene wa convention udzikutere kodi nanga tsopano tikalowa mnyengo ya misonkhano yokopa anthu ndiye kuti achita last the distance. So kamene konso kamene tikanabwera ngati kuti kachititsa thengenenge kwa Malawi kuti kuti nanga tsopano zikukhala bwanji zinthu zayamba bwino kalafu koma tsopano mmene zikupitiramo zikubweretsa beti mafunso oti pang'ono apa ndi apa. Koma otherwise kudos to them achita ndithu convention yawo metana kale muja akongress ndamene adayamba ndithu ndidaona kumene kuja zokoma zabwino kwa basi ndithu koma nkhani ndi kumene kuti tsopano apapa kodi akupereka chithunzithunzi kanji ndiye kuti are they ready akonzekera ndithu. Komanso kwina nkhani ina ndi mmene naso kuti iyayi kuti anthu wasamala timasamala bwanji zimafunikira kuti misonkhano yakulu ngati imene chimadziwa kale kuti tikukhala akachezera anthu akachezera tikhala ndi msonkhano wakulu ngati uwu zimafunika kuti kukhala ndi planning bwino kuti nanga kandi ma delegates kandi amolalo amene abwera amene kuja masamalidwe ake tasamala motani sizikhala bwino monetsa kuti yapeze kuti mina ena awuswapo ogwira ali stranded ndiye zimene zijaso kumafuna kuti mina muchite ngati kuchita cover up kuti azisaonekere kugulu ndiye mapiro ake masiku anonanga si kuli amati new media so sizijedwa apeza kuti zatumphuka zaonekera ukuti kuli zotere so tingopempha kuti ayi welfare ya anthu amene akutenga nawo mbali kumeneku kuzilinganizo ngati zimene zija kumasamala bwino. Mr. Kasakula ndinakudulani koma mwina funso lomwe ndimafuna koyambirira kuja mwanena kuti simunadabwe ndi zambiri zomwe zinachitika ku convention zoti amuthalika akanika kukatseka msonkhano zinakudabwitsani? Ineyo sinadabwesoyi mwina kulali kuti apita ndiye mwina zikachitika zambiri ndiye rabwera mwina just one hour yomalizira chifukwa convention sikutsegula kokhayi. That's why mukuona ma convention anzathu ngati ku America for example nakonso kuli season ya chisankho cha masewera iwo ndiye zasala pang'ono fa wavula November bwana ife chaka cha September candidate namene amakhala omalizira panopa kuli ma Democrats last night kwacha kunali ayambadzana ma heavyweights bambo akunyumba kwa Kamala Harris ndi anali night yoyambirira Hillary Clinton kena on second night anali ma stars at Democratic Party Barack Obama plus Michelle Obama and others. Then last night kunabwera Bill Clinton. All those are stars of the Democratic Party. Candidate sanaoneke mwino wako wawa ango kamba saiye kuma sanaoneke aoneka last night. The idea is he or she must make the last speech. The reason is very simple. Awulankulira anthu. How do you now wrap up and inspire
anthu anu kuti sono go here and fight kuti tiwine chisankho. So you get the last speech. Kunoko amatsekula makandidates nkutseka. Kwapezero amtharika is nowhere to be seen. He didn't show up. Hari kuti go candidate auti ayi wanonga pasa speech mwaona speech mabebala blue green ga blue ga matichani ga zosaveka and then you erenge ali kuti candidate ayiwo. Look, at DPP they should be fair to Malawians. But not only to Malawians, they must also be fair to Professor Peter Mutharika. And the reason is very simple. All mudzi kuja agogo pamudzi atileya atiberekera makolo ya makolo kudzabereka ife mpaka na ife sokula iwo atamphavu. The only thing we require of agogo kumudzi nkuti tiziva malangizo akhale pasi mwapatsa tii mwapatsa chani akudya pamenepo samba ukhala basi azikulangizani iwe upanga zoyipa bambo ako anapanga zakuti umapanga history uro kumana mvura kuti ndakumana zezi ndapita ku South Africa ndakumana zakuti atakhala basi asamba avala bwino ali basi. Simply put, the point I'm making kunena kuti olokumudza agogo sitimapasa ntchito zolemetsa. Olokuti wona kuti agogo aulima ndiye umakapita kuti nonata khasu kuti khasu tenti kamwe agogo iniyo ndikuyikira pano kwaganywa. Reason you don't want agogo to do ntchito zolema because agogo ndiwo topa agwira zaka zambiri ntchito zolemazo ndi panopa ndiwo topa apume iniyo ngati zidzukulu ngati anawo muli ndi ntchito yowasamala kuti osasagwira ntchito yayi. Ku DPP what are they doing? They want to give you the toughest job in this country because to be president is the most toughest. Toughest. The point I'm making is that it is the most difficult job. We all have jobs. All of us have jobs that we do that give us, our earning, our living. But the most difficult job, they president. And the reason is very simple. No simple. President, it goes to him. Rightly so. So why should the DPP think such a tough job abate nkalamba abate mkhona kuti afunika azipuma? In the end we know the reason. The reason is because you all eneyake kandi ku family kandi ku chipani kandi anzawo angofuna baudyera poti wo president akauti president ali ku Peter Mutharika ali ku house is old usadufuna kwawo he's old he's sleeping in the old sakufuna iwo. They have convinced him. You can choose whatever you want to choose blessings. Whether you go to choose they have convinced him, whether you go to choose they have forced him, it's up to you. But if you ask me, the net effect is that they have convinced him. Why? Because because I'm telling you, also don't from wow, but for the gogo in Kalamba. So we don't respect in society. I'm not here. Could you know, Zanga Kalamba Muzuatu. Zilipo. I respect them. Kulimanta anga kulindani weneko. I'm being Mazanko Kalamba Zilipo. But I can't give them a tough job. All I'm saying is that I respect them. Awawa angofuna urazuza Mutharika. Cholinga chora Mutharika agamakauda atoba augona pamene this country demands that he be awake and do something. You are gonna. They should take advantage of that. As a president, my TP ni president. A president makani ma benefits something bit. Kulima TP ni kulima chani. They want to. They should take advantage of the fact that they are president. Do garaba. Sa penya bulobuino so that they should be using ma TP ni ga machani hao. Kurazi banga zola kweka ntukomono. Zimenezi ndizola kweka. But the good thing is Amalawi akuona. I don't think Amalawi can afford to this trap that the DPP wants to set for us. I think the Amalawi mosa alamkulira. Mongo ganiza ndi wonanga lwa Malawi akuona zimene zikuchitika. He didn't show up utaseka convention to inspire his troops in courts to campaign because he was tired. This was a very important meeting, obviously. If there was an important meeting where he was going to come, and if Malawi can just accept Sana Bwere speech, and they think if they were daft, Titungo said, I would take Sana Bwere speech. No. Malawi, we have read into this, and we are concluding Kutisana Bwere because he was tired.
And we're understanding why he was tired, because he's old. 84. In a village, you see that we figure 84. 84. 84. She's that figure 84. 84 sima sewe. Ndiye kuti munthu wakula. Eno half sim na figure 84. Tigambo. Sima figure half. So you think an 84 person should be the one that should take the toughest job in this country? And that's being unfair to us. So it's up to us Malawi to say, what is this formula? Capacity formula. I don't think fair. You know, talking as a voter or a citizen, I don't think fair we deserve Mutharika in this way. I think fair as Malayans, Malalipo, we won't take care of Mutharika. Because whether we like it or not, he served this country for 8 years. So he served us as president. He represented us. We won't take care of him. Retirement. The DPP, afuna kuti, because wao zoraka bwerapene pacha, iwo azadia, chani, kakuti chani, dakhala maudindo, chani, mzimena afuna tu. And then kuti iwo sanga kwanitse. Kuti aike po iwo sanga kwanitse, akaike po iwo sanga kwanitse. Chino sanga kwanitse, aurabora gogwa, arakwanitsa kale last time 8 years, ndeta abweretse. If we are saying that is, what is it 8 years? Yeah, 6 years. For arakwanitsa kale 6 years, ndi amene anamenda abwere, for amalawa amadziwa kale. Anakhala babalo di paper, amalawa amadziwa, ndiye mwina akhozo wavotera, ndiye akavotera ife tikachita tipeza nawo mtendere, tipeza nawo mwayi, tipeza nawo zimetu kuzisowa, katipeza nawo chani, komanso ifoti ndikokalamba iwowa tizikapusisa basi zina basi mwakisa chito ife zatumatiendera. That's the reality. That's why even he himself could not even talk much about what is it that he is going to do, because there's no agenda. I don't think he's even thinking good. It's been so ramblings of an old man. Kamwena mwapatsa kakaina kurachi lako pangono bamkaura roba unjoy ako kabaize kana goko kagoneni ramblings of an old man, because muntu odulu bwino you need to say reality. Zamanga mvulazi, you need to say reality. Kuraba is this real, this is not real. Don't think the audience that you are talking to na ntobusa kuti sauza kuchitika background ndiye wewe kaudi ndi muntu umambira nzimene zozo kuti zakuti zikuyenda umefeo tizapanga chakuti vote dziko lino lagona pakuti ife zapanga chakuti amalawi vote rate. You don't just talk about the quoting verses irrelevantly. For the Bible alesa khuluma ngakoti wina kuzipanga koti mokhonza wina panga koti moloke. Then just to make matters worse, we about to go na malawi ura amene apanga vote ndiri wa Tojani or wa ambuye ntenge. When he knows kuti MCB has been winning elections kukaronga kumangochi kuti ndikuti. So those that have been voting for MCB, I'm that's inciting Malawians. That's inciting Malawians. Instead of Guru and Yengere, I would say voting, you are inciting them. You know pretty well that MCB is a very big party. It's in government. The president is the one that is governing. And suddenly he has supporters. Many supporters throughout the country. Evidence there on the ground. You start lying with the 90% South voted. When only last month they were voting for MCB Kumangochi. Does that show you who is being realistic? The conclusion is that the conclusion is that the ADBB akulawira dziko lino. Akuzira kuleyo mweso. Komaso akulawira apita Mutharika. Because at that age he cannot do this. They're just forcing him. Because they're forcing him, that's why he's unable even to perform this function. So the question is, if he's voted the president next year, how many things is he going to miss? If he can miss a simple closing ceremony, where he's just going to read a speech as quickly as he would want, he has failed to do that. Yet this is very important. You are closing a confession. You are saying, this is the last time that is going to meet DPP, the cream of DPP, from constituency Kutini, and you are saying, Kachabonda, go and read this. Somebody that has also lost Chisango. Mugamu Eregisa statement, yeah, inspiring people. Yeah, inspiring. How does somebody who has lost an election inspire someone to go and fight an election? Chaotic, Zachibwana. But let me conclude at DPP. I will love Mutharika, I will throw home, I will love Raswa Malawi. Because in an event that Mutharika prevails, in an unlikely event, let me add, in an unlikely event that Mutharika prevails next year, then he as a country will be in trouble.
And I don't think Malawians will accept this. But we'll see. But I don't think Malawians should accept this. If you ask me, Malawians should accept this. It is wrong. Zachibwana, the bodies of Vomere, as the user Malawi. If you want to go forward, we need someone who is energetic in that office. With 2063, we need someone who is energetic in that office. Mutho Tamanga, Oda Kuzogera Njinga, Bidamagera President Zoro Germany, Tamanga. Yes, ziko munda imenabo. Ndibeleka Mr. Mvula. Izoteka kuti a president amutalika kuchita kukakamizidwa ndi mwina ma advisor kapena a DPP monga mmene anena Mr. Kasapo. Ngati a president okasangati kuima nayo kuti ineyo msinkhu wanga mmene ulili sindikwanitsa. Ndikukamba izi fa ino yomwe akhalapo close kwambiri ndatsogoleri mbuyo. Ndikukhulupirira kuti ndizoteka chifukwa 2020 ataruza chisankho Mutharika ananena kuti ine tsopano yazisiya ndi au caretake this chipani up to 2023 kuti mukhale mutatani and indeed that was the speech 2020 yoseja mwena zolankhula zinazo zimaronjeka komweko and panatumbuka anthu ambiri from nowhere tinapezeka akabambe anatuluka kuza ulowa nkatimu ndanabwera wenda nkhumwa kunabwera wenda msaka kunabwera mwena mveka kunabwera ena ndiye na mene tingachule kuti amene anapanga express interest yofuna upresident wa Japan. Suddenly mu 2022 kudatuluka movement mass movement anamba kuibebesa ulendo wa chimbanga wande anzao kumamba kuchipungu ndani and unfortunately fate has it kuti ambira mina nali pasogolo pa mass movement anako kupea andivura chipungu agwa agwa wagwesana Suleiman so achaponda kugwa mwana mveka wina so wagwa wena wose apena na koza mass movement ndi chipimpinga njira ndi mwana ana malomba koma ambira mena napanga andana ajini na matanga agwa agwadi afuna director of elections au ina ni Gladys Ganda yes agwa so andanatumbuka then eventually ma 2022 tinamba kuva mass movement pamba we thought it was a joke and atwangani mnabito kafusa achikulire iwa APM kwayaba vera ndwiri no haven't ndava ndita nandu anabwera uzandifusa ambira nachora za mafumo ma bishop mashe amene sitinaone kuti akupita nangasi timaona kuma ena fedna ndakawema ukasa suspicious then tinaona a new wave yolimba ndi anthu amene anapanga express interest yoima those that were seen to be front runners wendo nakuma anamba kuma kuanyogodora kwambiri kuti ena wa then eventually we found kuti he is considering ndikuti iwe ile yajiwo amaziwa because if umuzu timati ngombe imene ndi chilonda imaziwa yoka imanyamuka sanga kama mazi anpobera kumene kuja imanyamuka sotaka filikoroko anzawa so napeza kuti ndikhalabe until sometime this year they are never confirmed ndim so he was basically mwina anatwedwa then by speech imene analankhula tolankana tafusa chaponda kuti nanga mukuwerenga izi bwanji alipira bwanji analankhula mawu very revealing and telling nditu kuti kuti panga delegate ngakhale pentiment saboma ife amatipanga chani delegate which means that is the elephant in this room, delegation. So mukandifusa zandare mundare timaka upresident makanga chiambrera untengwa bango de anthu amene mabazo anthu ena makhala pansi pacha kumafinya mango kumadya batsi kumadya kukhala batsi so people want to kuti akhale ndi opportunity
kuti azadiere delegation ndikuja kumatuluka matipeni delegation machani delegation ngati zimachitika zimenezi 5 years ago 4 years ago amvula. Yes. What if 2025 they you'll be sleeping the whole day. Delegation is a car, everything. Delegation. It will be all delegation. Sorry, host. Delegation. So zimachitika, and in this case it seems that could be the issue that may be at hand. So as when I president ndo vuta kwambiri to go into your question in that happened my president even akuru awa yo APM kwambira kuti afike nakhala nawo kuona timapanga job. It is a difficult job because it is a singular job. Umapanga iwe weka everybody writes memos to you erenge upange approve so kuti sima khale kuti unganitume munthu wina kuti ndiwerengere koma you got to concentrate and make decisions on behalf of the whole country. So ndichiro yo siofuna munthu wotoperako ndichifukwa chankhale ntchito zonse kandi ujaji umati 70 yima kandi 60 55 chikoma azotwa nthawi imene umakhabe kuti ndi mphamvu you cannot go beyond kukati ku America uko anzatu wa Biden uka kuchipani kwa wanada and he was candid to himself and said so I think in the top. So when that bit is something which will meditate against Iwo APM work because of Malawi amaona. I don't think I can want to launch 2020 makondo pereke chisanzo anapita campaign anatuka katatu koka kwa panga campaign taibena 9 ndi resources zena ndena. So going forward kuti sibano tiyambe nkhondo ya background in quotation marks kuti tikafike ku Kalonga tupano ma constituency ambiri kwa sala 365 days eneni mwina 360 chakuti koma ukaende ma constituency amene 260 chakuti akakuone anthu ukapase message nikhondo ziba seweratu Mina, that's where delegation issues come in. Yeah. Nakapovota amavota in delegation kuti ayi ndikuponya vote ngakhala nabwera kulonda chaponda ndikwavota atalika yamafuna kuone Ngani mene uyimaliza mutani. Ngati yake ndimenera kuti akuyenera kuti atipange convince amalawi atsimikize ndithu atsimikizira amalawi kuti how prepared, how ready is he kuti ndithu akaenda mtunda wonse mpaka nokafika September 25 wo chaka chamawa chimeta ndinamujaona kuti ayi ndithu aliyense anali ndi chidwi maso chire kuona kuti ku convention kumene kuku zikhale motani. This was a statement, it was a big statement which was being made. Ayi chilinganizo chabwino ko basi koma kameneko ka blemish ndi kwamene kuona tsopano nanga ali kuti zilingati mali ya market chulweti kuti sada bezeke isakuoneka hapo zikhala bwanji. So ndiye kuti pamene paja maganizo be amalawi muli mafunso kuti ayi chabwino democracy manena kuti tizikhala ndi ma alternatives koma kodi alternative imene nayo imene tikuyidalira ndi imeneyi ilithandiza. Is the candidate going to run all the way mpaka nokafika nthawi ya chisankho anenakale apa mvula kuti chisankho chapita chijana kasala ali president wa dziko ndiye kuti adali ndi zambiri zoti zowathandizira zowakometsera kuti ayimwina asavutike ayende bwino akafike uku koma nkutuluka katatu nanga pano pamene tsopano ali outside government zina ndi zina zimene zija zoti zowonjezera zowathandizira zija kulibe ndiye ngati tikuyamba chonchi ku convention tikafika kukamalizitsa mtunda wamene watsalawo. So pamenepo ndi pamene ndithu anthu akwena kuti aone aganizepo bwino lomwe, otherwise we are in for exciting times ahead. Titero Chabwino tipite nkhani yotsatira komano ingokhala ngati extension chifukwa kunachitika kuti msonkhano umene utatha anthu ona za ufulu wa atolankhani misa Malawi alemba chikalata chodzudzula kuti kumeneku atolankhani ena makamaka a nation anagwiridwa kuti ayi izi zokha mufuti zisatuluke nde atulutsa chikalata chomwe chikudzudzula ntchito umene uwo kwa anthu andale kuti ayi komwe tikupitaku
tikuyenera kuti anthu azidziwa kuti muchipani mukuchitika zotani, kuti anthu akamakasankha 2025 azidziwa kuti zinthu zayenda motere. Ndadzudzula ntchito imeneyo kuchipani cha DPP kuti samayenera kuti awaletse ena kulemba zina kaya panali pa social media ndi zina zoterozo. Anachita kukapempha kwa akuluakulu ena chipani cha DPP kuti atithandizeni katundu wathu asaonongedwe. Mwina ntchitidwe ngati umenewo pamene tikupita ku 2025 zipani zikhale ndi udindo wanji kuti anthu kunjako adzitha kuzitsatira zomwe zikuchitika mzipanimo. Tiyambe ndi Mr. Kasakulu. Dziko lino tidalandira ufulu tidasintha dale 1992 referendum 93 94 sotanyawani pano chita chisankho tidafuna maufulu koma pamwe kazi pani zina zimene mwina zakazonse zimafuna kuti zizilamula ngati mmene malamulira MCB ali wokha zimene zimapweteka makamena makonda zimenezi ndi achinyamata. DPP ndiye khadwe lake ndi limene lolo kuti amadanda rankhani kulimbana nawo bafeka tina mwakuti mzasinaende bwino mwakuti zinde bwino ndiye ukagamba ku nkhani imene achitika koko ndofuna koyipanga kondemo siza bwino zimenezo ndi madipiti kuiziwa kuti ndilo khadwe lake limenelo. Amafuna kuti zina zinthu amalawi asazione pamene zinthu zochitika ngati anthu akugona mu convention hall atopa ndi basa ugona tu nanga pali cholakwika si basa ugona koma afuna kuti amalawi aone zabwino zokha choncho sibwino at the end of the day choncho sibwino chifukwa arorankhani afunika azikhapo ufulu wogwira ntchito yawo ili malamulo ndipo nthawi zonse amakumbutsidwa kuti gwira ntchito yanu motsatira malamulo kuna ntchito yanu motsatira mmene zinthu zenera okhalira kandi anthu aku MBC kandi anthu aku Nation kandi anthu aku Times kandi kuchani mugwire ntchito yanu mwa malamulo. Pakali pano with the advent of social media pamene pali chipwirikiti choti sumazoti kuti choona nchiti chabodza nchiti palipo propaganda ya nyowa pamenepo yosayamba yayi tidalira kuti traditional media houses namene atigwirire ntchito. Reason is because iwo aja amagwira ntchito mwa malamulo komanso akalakwitsa ali na address MBC alakwitsa adziwa anthu kuti MBC makhala pakuti tipanga su ndipo ipita ku court tikapanga mlandu kani Times kani Nation kani Zodiac kani Mibawa at least they have an address. So amene tifunika ndiwo amene tidalire ngati Malawi natsopano kulankhula ngati ndirankani na amene Malawi atidalire kuti tigwira ntchito yabwino ndi azipaniwa asamafune kuti zikhaso kuti aziopseza kuti tizingoomesa zawo tini dindo kwa Malawi waonesa zimene zilili kuonesa kuti ayi amalawi iyo ndi ovuna nuyo koma ku DPP kuli mavuto awa afuna ayike candidate wazaka 84 ndiye muvomera zimenezo kwauza Malawi sutu Malawi kuti topanga decision koma kwauza awapangasa kuti ndiye muvomera sabu Malawi institute ndiye tikapanga zimeze tikafunika so kuti ma competitors wa azifunira sokoneza kuti tizingopanga zabwino choncho sibwino. So it is good that Mr. Malawi condemned it and even Tosa Rankani were condemning it kuti zimenezo sizoona komanso Malawi ene yake aziona kuti Rankani anu afuna kuti azwapanga intimidate zimene zimuvomera probably those parties that are doing those things akungoonetsa kuti if Malawians give them power this is what they're going to do. They will attempt to shut down everybody kuti basi zingomveka nzawo zimene Malawi sifunika tizivomera. Steve, zili ndikuopsa kwanji zimene zimakamaka pamene tikupita ku 2025 ndipo tu kuopsa kusaliso pang'ono chifukwa choti atolankhani ukudziwa bwino mwini wetu timanena kuti ndi fourth arm of the government sikuti zimene ziyamangonena anthu eni ake maframe aziona kuti kodi democracy zimayenda motani atakhala ndi kunguza kuyang'ana anadziwa kuti kuti democracy ikome kuti zinthu ziyende bwinobwino mchere umene tikuyenera kuthira mmene mokometsera wina ndiye ndi awo atolankhani mmene anenenapo ndithu George kunena kuti alipo atolankhani oti
ophunzitsidwa ntchito yawo odziwa malamulo and even ma institution awo machozoto awa ali ndi address yawo they know their job zikakhala kuti zinthu sizili bwino kandi Media Council of Malawi imatha kubwera kuti yayi aphwanga mukhanga mukuphwanya ma ethics tabwerera niso ntaunika kuti bwino kachitidwe kanu iyayi kandi freedom of expression ija kuti sinaende bwino misa imalowa pene misa Malawi chapter ilipo ibwera ilangiza now ngati anzathu andali waona kuti apena pake sizinaende bwino pamakhala ndondomeko pena kuti ma channels oyenera amene akhoza kugwiritsa ntchito now taona napa zoti zaoneka kale kuti komweko ku convention venue kumaoneka kuti mazimachitika kuti kunali mbali ziwiri ena ozindikira ozitsata amene amathandizira kuti yayawa sitikuyenera kuwachita hando motero tatiye tathandize tatizeze bwinobwino koma pese kuti ena otengera zinthu pamgongo ndi amene amati yayi koma tusani zimenezi ndikufuna kuadina kuagwiragwira anyamata zimene sizimayenera kuchitika nthawi ya democracy masiku ngati wano so we have to condemn this in the strongest terms sizikuyenera kutero yayi atolankhani ntchito ndiyoti atumikire mtundu wa Malawi ntolankhani sinde kuti abwere akavale makaka kuti apite umene ngatali ku convention ko ndikuti iye akakhale umene wavala basi pakana koma ndi avala blue koma adakalirawo ndetu achitovala tutambala wakongeresi iyayi koma awatu ndetu avala yero avala makuno kuti iyayi ntolankhani weni abwere kumene kuja being objective timauzidwa za objectivity tiyeni tifotokoze zinthu mmene zikuchitira osati kuti iyayi ndithu calling a spade a spoon iyayi sizikuyenera kukhala choncho so apapa ndithu ndi nkhani yoti yochititsa manyazi and ndimayembekeza kuti mwina kapena anzathu a DPP kutuluka chikalata condemning in the strongest term kunena kuti yayi apapa ndithu sizinaende and mwina nkupepesanso kumene kwa anzathu amene anachitidwa zimenezi koma ndikuda kuti koma zikukhala bwanji zinthuzi Mr. Mvula timalize nkhani imene ufulu wa atolankhani ndi ufulu ndamene ndi anthu amene amatithandiza kuona ife andalefe tikapanga zinthu ngati zinthu zinali bwino amationesera ndi atolankhani chifukwa ndi amakhala anthu oziona from an objective position kumene kumapanga kuzina usakhala bwino ntchito yawo ndi yomwe so ndizodandaulisa kuti mwina mwaitana convention kwabwera atolankhani ndiye magwiregereso mwapangise delete zinthu zimene ajambula pambuyo pache akalemba chikalata chodandaula na misa inonso kumakaipiraso na misa ndo inu bias isi choncho yayi so chipani cha DPP ndi atolankhani ndi kugwiritsa ntchito anyamata makadeti chili ndi mbiri tosefe msaka 14 timaziwa manyumba anthu awochedwapo anthu amenyedwa atolankhani ino ndiye imakhala foda yoti yakupangana china chilichonse so tipakaza kuti panopo poti ali ku opposition atonthola pang'ono koma paka ndi omwe amene andasankha pena panopo khala udindo achita kuopseza kuti ife ndikupangani kanthu pene tafika pano sipano tafika ndithu choncho yayi koma ndinakondwerako kuti wina amati baba malondera analankhula anyamata ake kumauza kuti yayi tisapange usakhala bwino za violence amene upange za violence malamulo akugwizinga wekha musayembekeze kuti chipani chisabwera kuzakuthandiza that is a spirit because kakhala anyamata athu tili ndi magulu ena amene amagudwa ndi 50 kwacha kuti akapange akasokoneze zinthu and hope kuti ndikapezeka 50 kwacha so mwina zimene zizofuna kuti akuluakulu azipani ndiye nawonse chipani chimene chingafune kuti chilowe mboma chikhale ndi anyamata amene ali ndi discipline amapanga zinthu zopanga promote chipanicho osati kupanga zinthu zophera ufulu wa anthu ena mwina zimene zingakhale bwino so ndinene kuti imene was a dark spot ya convention kuti sizakhale bwino anzawo akulilongwe a MCP anthu analankhulira ndithu kakhala amene amakhala very critical ndi MCP ananena kuti ayi koma kumene kutangetenda kubwino maulendo bwino amene kuti anazitikira kuti anthu atolankhani palibe chimene anachita koma uku mwina zinthu sizidakhale bwino
Chabwino tikupita chakumapeto mwina nkani yomalizira tingoyekula kutsogoloko kuti tidzayipitiriza bwinobwino. President ali ku Italy, achoka ku Italy anakakumana ndi papa kuchoka kumeneko ku Germany. Kwachitika zambiri mgwirizano wa mayendedwe apanyanja ndi zina zoterozo. Mwina maulendo ngati amene wawa ngati dziko ndofunika kwambiri Mr. Kasakula ndofunika motani kutsogoloko tikhala ndi nthawi bwinobwino mwina tidzatambasule maulendo onsewo. Ndi nkhani yofunika kwambiri blessings timakamba nkhani ya Mutharika pano kuti Mutharika zaka zachuluka ndipo timakamba pano tonse timagwirizana kuti udindo wa president ndi udindo waukulu ndi ntchito yovuta kwambiri dziko lonse la Malawi muno muli zinthu zambirimbiri ena mabwana akubaki chani nduna chani koma udindo wovuta kwambiri ndi wa president. So ngati mufuna kuti munthu amene mufuna musankhe president yo mfaketi makasankha tonse direct ama direct suffrage tonse timakaponya vote ndifuna blessings ndifuna Steve ndifuna ndani amene wapanga mavota ambiri na amene akalowa office ya president ndi ndinofunika kwambiri. Chimodzi chimene amene ochita munthu amenemo ndi foreign policy. Mwina ngati ku America ku UK amaitengera serious kwambiri ife kuno ku Africa mwina timayichepetsa koma foreign policy ja musayichepetse chifukwa ngati dziko mmadalira anzanu zambirimbiri pano ndimakamba nkhani ya forex anake forex dollar ndimukamba nkhani ya dollar essentially anake enda ku America tifuneka kuti khale madola ambiri tizigulira zinthu zakunja ene yake dollar atu nda ku America ndenga ufuna kuti dollar yobwere munomo ufune kopita ku America koma ndani yake. Simply put, munthu kuti dziko lino lamalire patsogolo sitingembekeze president kuti timutsekere ku State House ndiye kupezeka kuti ife ndife ochenjera tuseva ndalama tuseva ajo fact ndi kusachenjera. It's the opposite because it means you don't know what you're doing because Malawi is just a country. For us to succeed in anything we need the support and help. Even in Mozambique bomba pakuti tibweretse fuel we need the support of Mozambique. So the president must go and meet his counterpart and talk about it. I say bwana wethandize. Amutharika kuti muwerengere temu yawo imene anakhala president zaka 5 kamkuti zaka 6 kuti muone kuti adaenda maulendo angati mpeza kuti ochepa kwambiri. All you do is ayo itapita ku Egypt ukaongole ndalama ku African Bank tibweretse mukanga kuti forex but the country is not producing any forex akangokongola ndalama which we are paying today. This government is paying. Amango kutumiza anthu ukapanga zinthu upheketsa olo munthu kuti ndiwe bwana pantchito suti chiro somono bizanza kuti akupangira bwana ndiweyo. You are supposed to go in the mud, roll your sleeves and do your job. Kena konkumatu motuja nakapanga zakuti tapanga ni follow up yotapita kale kumene kokotalowa mud. That's how things are happening. So we have a president that recognizes that and my fruits ndambirimbiri amene taona ambirimbiri mafruits amene taona because of his traveling kakuli ma project mara chani miseu. It's because of his traveling. Today is out anayambira ku Rome umanda papa ulemu waukulu papa tu munthu wankulu si munthu wamasere komanso muno Malawi munakalolika ambiri for example ino ndi katolika chimene chija chinthu chachikulu kwambiri kwa ife katolika to begin with. Kuti our president can go and meet our head the pontiff the holy father his holiness kwa ifeyo mwina nomkhuzolonga zimene zachibwana kwa ifeyo anaka katolika ino nomphaka ni katolika so bana that's very huge. That's very huge. Ndulemu waukulu imene atipatsa komanso the Catholic Church in this country you know what it stands for, you know what it has done for this country. So for the president to go and meet its head in person, have an audience with him and thank him for all the things that he's doing, ndiratsakulanjira muona mombo mbano ma project toto ojoka ku kunoso akaloleka a president aonetsa kuti he values us as Catholics. He's going to meet our head, our spiritual father. To us, that's a big thing. But kamuka bankhani ya sukulu, kamuka bankhani ya zibadala, kamuka bankhani ya human rights, kamuka bankhani ya development. Zosezo akaloleka kutakasa pakatipa. Musaiwale kuti ndale zimene tunyalira panozi kuti dziko lila sintha chani muno muli madebate democracy kuti human rights imene tukambayi
amene alirokosa nkhani ikoyamba adakarolika mabishop Mabishop. 1992 atalemba pastor letter masono amalemba amabishop akarolika mapastor letter koma I don't think they will ever iwonso amadziwaso kuti they will ever beat the impact that pastor letter 1992 had on this country. It will never beat that one. I don't know. So gross maliziwa. As far as we are concerned, until today, they have not done any pastor letter that has beaten that first one, as far as its impact is concerned. So all the things, it shows the Catholic Church in Malawi plays a very huge role. Therefore, it was important for the president to go and meet his head. Kukauza kuti kumudziko kwathuku zinthu zili bwino faka ndabwera pano. Tekankoni kachithunzi ka dziko lathu nyanja chani zabwino. Ku Germany nakonso kuli nkhani imeneko. Our lake transport ndiyo vetsekisoni. Let's accept it ngati Malawi. Our lake transport ndiyo vetsekisoni. And the bad thing is that the previous governments just kept the status quo. Panoba, the whole lake, and Haguli Goma, Gajusumu Jani, just one old, very old ship. Irala. We are getting in trouble. There's a limit in which China Zoenda, Chitsulo, Chopanga Muntu, Chin my limit. I'm not saying I'm predicting anything or I'm trying to be clever here or options are to a Menamogara. That's what I'm saying in some match. Come I'm accepting. Goody. We need to develop transport Yamamadzi. And transport Yamamadzi, it's not just about it and Haguli Goma, Hampere Manyanja, Horachani, Wafika Benego, and Kadabe. It's also about even commerce, trade, transportation of mafuta. We are looking for an easy way of transporting mafuta, a cheaper one. Panoba, I am by this government, this president, I am Botenga Mafuta Gunagara, Panjanji. That should also be developed. Because there were ships that were running on the Lake Malawi, transporting mafuta. Zosezo that have been run down by the governments that came after 1994. Run down. Without adding anything new. Without replacement. This government is trying to reset that. That's why President Magambaguti, we are resetting the systems. The systems were broken, we need to reset them. And I think in Germany, that's what it's doing. Ulendo wa president ku Italy, Rome, Germany. Nkhani yaikulu ndimene yonena kuti ndithu mayendedwe aphweke. Nkhani ya mayendedwe. Kwanza tukumatha ndithu kungotengana even ka family. Kuti ata tiyeni tikasewere pamadzi. Mupita mukakwera ship yanu mene muja mukhala mene muja. Just for an hour or two. Mukuyenda basi muja amene muja ndio simupikanso kunyumba. Mukachoka amene muja mubwerera. Iya katundu ambiri cargo zimene ndinakale apa kunena kuti katundu amene amanyamulidwa pamadzi. Mtengo wake mwina ndi half umene timalipira tikagwiritsa ntchito transport ya pamtunda. So zimene akuchita president kupita kumene kuja ku Germany ndi kuachita khawuta amene akuti ayi tatiyeni tabwerani bwanji mutithandize ku dziko lathu. Zimene zikufunikira ndipo zimene nakuchitika zaka za mbuyo zaka zambiri chifukwa tikakhala tinachitiratu ndikuti bwezi pano pa dziko lathu litapita patali kwambiri taona apa after zaka zambiri mbiri njanji ndimene ya pamtunda ija taona haya kuti yakafika kulilongwe ujini sitima. That's a start. Tionenso pamadzipa kuti ayi Ilala ipeze anzake pakhale kaya ndi 5 10 pamene pachazipeza kuti zikumayenda pamene pacha ndikuti anthu mayendedwe asavutike katundu kanyamulibe kasavutike kayadzitenga ingakhalenso kuchokera mwina zingamachokera madoko ena ndi ena tikumva kuti pachaso chaku Mozambique paliso chimvano china Chondari pasa dera kadera ndithu kumene ndithu kuti Malawi ndithu mukhoza kuchita ngati kuti no apa mwatakasuka. So that is the way to go. Ndiye kuti zikamatero zathu zikusonya. Ndiye kuti mtsogolera kudziwa chimene akuchita. So mena nena muja kuti running a government zambiri bezimayedzekera kwa iweyo ngati mtsogoleri ngati president. Ndiye kuti you need to lead by example. So izi zikuchitikazi ndi zimene zimafunikira mdziko. Ndiye kuti blueprint ikusongola pamenepo. Chabwino, Mr. Mvula, inuyo mukhalanso mukumaliza. Ine nganene kuti maulendo amene achita president wopita ku Nakala ndikuona za ku Nakala ndikusaina na migwirizano yambiri zinthu zimene kale under one pete zinaliko ndikukhulupirira kuti the year 2000 amruziso anakasainiranso
resuscitation ya zinthu zimene ziyambire bwinobwino zinangovuta kuti atabwera abingu iwo anazapanga prioritize zambe zichire zimene zinaende olora apangira muzikwati okola nsanje awenda makakana somba zamushire so nkhani yofuna kuti rail yayamba the cheapest mode of transport yenza jeso cheaper mode of transport njia by using the lake, our lake munganati pasa lake yathu and then tinima district yambia Sarima Nkota Nkatabe part of Rumpi ku east kuita ku Karonga amene rajire mbali mene amadalira water transport so ndikuti mene akufuna kupanga revolutionize bwere kuwankwa ndima akaswiriye za kuendesa chipi ndikuti zitithandiza ndikuti katundu uja azibwera anachipira ndikuti ngakhale akabwera pa rail wina mpanga transship kaenda by water kafika ukaronga ochoka ukaronga Tanzania kuliso Ntwala kufika ku by water kusafika ku central ndi ku southern region zinthu zizikhanga zabwino kwambiri so ndi chinthu chantengo wapatali kwambiri and no other leaders prioritize it after Kamuzu and chimodzimodzi by rail so ndikukhulupirira kuti that is development yabwino tingoyembekeza kuti bwana wa president asanafike next year aganizireso land transport mabasi kunali mabasi ashire kandi mumasakwa on mali namvura abasa nikozana sembereso kaswaso konzata angobwerera basi fifite zasanga kuti abide right so bazire zantengo patali kwambiri and it is very good and it was exciting kuti president anapita kwende kukakambirana naso ndi ma-investors ena ndi ma-businessmen amene tingati kupanga nawo business aku Germany is one of those very advanced countries and kunapeza kumene kundithu president akukumana ndi azungu ambiri akukwera njinga kumeneko just to show kuti anthu we can move and I know that that is a step in the right direction report malankhula kuti akabwera kanachi arikongo zizakhala upompano zose zakabewa nthawi imene izakayokoma so mwina ine ndisiye pomwepo for today chabwino ineso ndithokoze kuti munabwera Mr. Mvula program ine ya Timvetse ndithokoze Mr. Kasakula cha nthawi yanu Steve Dakalira ndithokozenso kuti unabwera pamapeto penipeni ndithokoze nonse momakhala mukuitsatira program ineyi pa MBC Radio 1 komanso ndithokoze mukuitsatira pa kanema MBC Television tikumanenso maprogramu otsatira blessings chilauka dzina langa mwakoma nonse. Party convention in Chicago, Minnesota Governor Tim Walz has formally accepted the party's nomination for a vice president. He touted his running mate Kamala Harris's experience and readiness in a speech on Wednesday. It's the honor of my life to accept your nomination for Vice President of the United States.